บ่าครบจะเรียบสู้บ่าพวกมาบ่าวๆบ่าក្នុងบันไดสังคมจังทางนี้ខ្ញុំមានប្រភេទឡានពីអាមមួយគ្រឿងបាហ្នឹងជាប្រភេទវីកូបាសូន 08 បាទ 08 លេខអូតូបាទ 08 លេខអូតូបាទពុនឆ្នាំបងតែ 21 ទេក្នុងមួយឆ្នាំពោលទឹកប្រាក់បាទហើយសម្រាប់ឡានគឺបងប្អូនអាចមើលជាវីដេអូខ្ញុំបាទបងប្អូនពេញចិត្តអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទៅអ្នកតំណមកលេខខាងក្រោមវីដេអូដាក់នៅខាងក្រោមវីដេអូហើយតម្លៃក៏នៅខាងក្រោមដែរអញ្ចឹងហិលៈវីកូបងប្អូនណាបាទសូន 08 Pickup លេខ អូតូ ប៉ង 1 บ่าตัวเตียบลานนี้ตัวเตียบเด้บ่าจังบ่าซั่นจะบ่าวๆจ้องบ้านอยู่ตะประกอบอาชีพกรรมหรือก็อยู่ตะจิ๊กลักษณะครัวซาบ่าบ่าวๆอาจอำเภอตอลบ้านให้ลานนอกที่รุมขาดบัตรตะบองบ่าเมียนเอกสารเตรียมเตร้าบ่าวๆจ้องกัดชื่อบ่าទៅชื่อบ่าวๆนอกขาดนากับบ้านได้บ่าอดปัญหาเด้บ่าให้โซน 8 Pickup เลโอโต้บ่าวๆนะบ่าเลโอโต้ให้ตึกฐานตึกไอ้ยังมีการบัญได้ให้แม่นอดเด้โดยสาลานพระจานลานกายคือจานแต่บัญให้บ่า ไอ้ปัวบ่าวเวียปัวตึกปรักนั่นไอ้ลานนี่บ่าไอ้แต่สําคัญลานเวียอดปะอดปีไอ้เด้เครื่องข้างนอกเลื้องบ่าวเนี่ยบ่าข้างนอกเลื้องสะอาดบ่าข้างนอกเลื้องสะอาดเด้อบ่เอ้ยมื้อไอ้เวียนั่นบ่าจังเลื้องสะอาดข้างนอกบ่าไอ้ชิสรูลบ่าอดมีหลอนประเตียงประตุงไอ้เด้บ่าได้จะโกได้ไอ้นอกยังสะอาดพลึงทั้งอ้อบ่านั่นไอ้ชโนกบ่า บังประเภทปอมิกาสะอาดบ่าวๆนะบ่าเนี่ยบ่าเพลงปอมิกาอันนี้ก็บังเด้อันนี้บ่าเอาตัวสะอาดมองเนี่ยเห็นไหมบ่าเครื่องขนมเครื่องไอ้นึงบ่าให้มีมันเยทัชให้บ่าวๆนะบ่ามีทัชบ่ายังอาจอันนี้เวโจลักษณะ Android อันนี้บ่ามีกำราลตับโพกำราลไอ้ให้สระนี่บ่าอันนี้ตึกออบบ่าขนมลาน บ่านี่บ่าจังโซน 08 เลขออโต้บ่าวๆนะบ่าเลขออโต้เนี่ยบ่าเลขออโต้บ่าอดแม่นเลขใดเด้เลขออโต้ให้บ่าวๆได้จองบ้านประเภทช่วยบ่าวๆอาจเตะตรงมาบ่านี่สดำกายช่วยนี่นะบ่ากายกรมหุ้นอนุญาตบ้านเต็มตรึให้ลานสะอาดบ่าวๆนะบ่าลานสะอาดกูซ่อมแม่นเต็นให้สร้างปูบ่าวๆเนี่ยบ่สร้างปูเพียบ่านกพลึงติ๊กออกแต่ม่องบ่าคลับจิกเลียดขาวขจองไอ้นึงนี่ จังมาเส้นมาสุดบัวมาเส้นประเภทมาเส้นท่อมลานนี่มาเส้นท่อมนะบ่าประเภทมาเส้นท่อมบ่ามาเส้นท่อมไอ้มาเส้นตะเจี๊ยไอ้ตะเจี๊ยล้อบ่าไอ้ใส่ได้ใส่ไอ้คือใส่ขนมใส่ไอ้เวียนนั่นคืออันเมียนบานเมียนไอ้เด้บ่าเอาสนมเวียตั้งอ้อบ่าเนี่ยเอาสนมเดเวซินไอ้นั่นบ่าเอาเวียตั้งอ้อนี่เป็นไงจังรอการสับสายเอาบ่าจีเนอร์ขยมบ้านนะบ่าวๆแต่งแต่ตามดานมือ ខ្ញុំតែងតែឲ្យបងប្អូនមើលជើងវៀងឡានកន្លាប់កាត់តអីចឹងណាបាទគេមើលនេះអាតណាប់ទ្វារវានេះបាទកៅស៊ីនវាឯនោះហាប់ប៉េះមកអត់មានគ្រៀមមានអីទេបាទចឹងតម្លៃវាគឺ13ជាងឡានហេបាទ13ជាងបងប្អូនណាបាទ13ជាងហើយបងប្អូនអាចតាក់ទងមកបាទសិនជាបងប្អូនមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់បានបាទប្រភេទឡានទាំងអីបាទនេះបាទ จังเมื่อบ่าคลายขนมสะอาดนะบางคนบ่าขนมสะอาดสร้างปูไว้สะอาดนะอดมีละหายเด้คือเลื้องเมื่อต้องเคยสระหมองขนมจังมันบางคนยังมวยจำนวนสไลน์เพียจานคือเกาสะเพริ่ยนะสไลน์ขนมเลื้องบ่าประเภทลานสตรีสตรีนึงอ่ะบ่าขนมเลื้องอ่ะนะบ่าลับปองเลยกำมันใหญ่นั่งพลึงบ่าอดมีละหายมีอลอดไอ้เด้บ่านี่บ่าเมื่อเนี่ยบ่าเดวเวียไอ้นั่งเอาบ่าวเวียจังจังอ่ะบ่าใส่ขนมไว้นั่งบ่า จังเจ็บประเภทวีโก้บางคนนะบ่าประเภทวีโก้บ่าฮิลิกวีโก้บางคนจ้างบ้านแต่เนี่ยตโนกมั้งบ่าแต่เนี่ยตโนกมาจังลานเรียบหายมาเซ็ตบางคนนะบ่าเปรย์มาเซ็นเปรย์ไอเปรย์บานไอคือขยมโดทำไมเอาฮะนะบ่ามีนปลาจ่าบกเกตเต้บ่าคือโดทำไมเอาฮะไอบางคนอยู่เต้าจะแต่มาสดจีให้มาสดเวียซีเปิลใบลิตรขนมร้อยกิโลเต้บางคนลานนี่บ่าเป็นทอมนะบ่าประเภทมาเซ็นทอมไอ
Machine thấm nhưng machine tối vì khó khăn nè bà machine thấm vì miền hơi từ bô thì tiết dân châu đó này cũng lòng machine mà đòn chẳng dân miền ca tay à để chỉ chrome stop cào ấy nữa bà set không có nữa bà hay mà sạch trùng à lá là đa miền của bọt đặc thì bằng phổ là nút đầy bằng phổ nữa nổ gom gom đầy đến nè gom gom nữa bà nổ gom gom nữa bà đây đấy toàn bàn đọc tranh đòi đấy thọt ở vùng bồn mở đấy mà phệt đầy nó chọn không nắng á và bây giờ đọc dân ấy máu cứ bia sàn mà chẳng dân mưa tập sạch trung làn đất mình đất đăng này và làn đất mình đất dân mưa này và sạch và nó đây cái hôm và đây đây dân ai đọc chưa đọc ấy mới tranh nha rồi sao toàn bàn thầm hạt về thì và nâng này à chương chương về nó sạch phần và nên dân đoạt máu dân ai miền cái lạnh kia này đặt cài trùng cài dân kia miền cái lạnh trơn kia nữa và toàn hàng mặt hàng pi và chân dân mới cài cài ní nhom phá bị tịch tịch đại rồi sao dân bật bạc anh đang máu bị bạc kia đâu bị chốt bị ớt sạt mời chân có phá bị tịch tịch nữa vẫn thấy đâu sản động xin về thế và nôm xin việc miền bọc miền bài thế và đôi khi này đại này và nấu sơn nôm xin việc đôi khi này và còn thời gian phải hai việc tích tích đời sao việc bật bạc cái việc cốt như mà này nè và nhưng dân phải hai việc tích tích dân sạch việc nấu sao đó cái phải hai trùng như tình mà nè và nè một con mà sạch khăn nông ạ và sạch là lang khá lang trẻ hoa này bà tháp đọ trùng tránh mưa tao khơi cái lô mong mà khơi tức bạc sát mong mà rồi ấy thập đỏ vì bánh tức bánh ấy càng khăn ông nắng cứ sạch vì sạch đó và tức thân nắm sạch một con á và cái lần này tí mà chẳng ơi bà tâm rập một con đã chọn bàn và yêu tập rạp pra và chỉ là cái nạc rùa xa rồi có bà có bà chỉ có cam hệ xe xe anh bà phê lan mà xuất trong này tí chứ nè và bông con mà làm đi khảo tên làm lái cứ đập bầy chiêng đây bông con á và đập bầy chiêng đây dịch nghiệp bàn khá là tiệt và nè và từ bây giờ nông vi ấy nâng nấu bò vi chăng bò vi thằng ó và chăng bông con khác lại còn bông và cầm bông để xoay và cầm bông để xoay rô lan mà sốt và phê vi cô và tầm lại xăm rùm anh ấy bà chuyên xin có thái đấy bông con ơi và xôn bông bây tại chim bần này và tung bây bông buôn đọc lá này và bằng tính bàn bệnh xiên đó nè chẳng những prà sẽ đâm cá có bia nó hấp được như thế này phần vi cô này cứ lo mong ai tập pro tập ai bia mà bà mong phổn xa đó bà nè lộc cái liệt sao chọn chị thuê chị ấy nắng bà nấu bò bia lưng nè bà miền non cầm non ấy chẳng nè bà anh ấy bị sắc tinh tinh vì tham mà chiết bò bia mong phổn ở thuê ở đây đấy bà xin về chẳng máu đời ta vẫn làm tới vẫn chọn như ngày vẫn đó mà bị sắc làm tinh tinh hay à nên cứ việc thò mà chìa bảo vệ hai việc tài sẽ sạc khá hai bà hay dân mơ tự chìa bà nè bà tự nạp biến nâng bà cào xin cào ấy nó lưng thì ngọt lại mà đòn bà à đi dân hai mơ đi dân chưa viên tà lan dân cả lắp ấy dân mơ tôi việc khôi đồ về khôi ấy chẳng á bà khôi đồ về khôi cái giáo dân sưu mơ bà hiện cả lắp chẳng máu cứ dân sưu mơ dân hai mơ dân đăng bà bịa cáo bịa sờ nò mau mặt mư bật phli bật đai bật thế này ở hai sao thì chẳng dừng hai ở bông bồn mới bông bồn máu bông bồn ai hai mơ tuyệt ban và chẳng lâu dừng bà từ và mở này khăn lộc mục mà đòn và lộc mục đó và sờ bỏ con nuôi sờ phiệp ban pa sờ phiệp rồi bông bồn á và pa sờ phiệp rồi và nè dàn chẳng và chrome pha mục ấy chrome hai ở hai và này nắng cứ bẩn nắng hãy phải lấy bắt tập bóng một bọn á và bắt tập bóng PC và cao P số P và chùa cột và bị bọn mà phải P chẳng cường khăn một bọn á và dùng mở thân đầm mười nắng lấy thân đầm lấy ấy nắng và nó có vía hai mà xin thông một bọn ạ và mà xin thông cứ bị miền xóm khăn lời chẳng và xóm khăn lời chẳng á và hơi hơi tập bồ hơi ấy chẳng và chẳng á và ai nè bà cái lộc cái liệt bà còn mở thở bà năng
chẳng bao xin cho bông phôn miền trong nắp ở rộm tròn bán và tên này tên nông mắt nè tính sụt ló nè bà chi và chi kia dân dù đá hay là đi mà tình rộm tại bà đại chật đã sập xài lũa và khi ông chi dù đá hay bà chi của mạng khai mà ra hay chi có sử dụng lại bông phôn và sụt xí tịch nâng xí tịch ấy tẹo bô thì ấy ở miền bình ấy chanh cái khai khai đấy bông phôn nè bà nè nhưng mà bà cháu chọn về này hoàn miên phát cả lô bánh cả lô bánh liệp phát pre nhảy tê bà anh ấy cứ liêng sầm an tập tức tham mà đa thế nè bà nè con mớ bà cháu chọn về nữa bà mà xin thông cái chân này bà nè này con chuột viên bà những chi om sốt ở tới dân sọp về bà tầm bây giờ tránh cho nó dân bị chết bà chết ABA anh ấy ở vùng lờ con và độ sát lưng một bộ nè và cùi chật và hãy dừng mơ và cường khăn ông viên lòng sinh lọc ấy nắng sát mong một bộ nè và sát mong chẳng bóng phổ ôn trọng bán rút rõn mong bộ nè và rút rõn mà và ấy mà sinh thông lấy ô tô bóng mùi bóng bộ và ô tô bóng mùi ai cơ xá dân cực thằng ổn bóng bốn á và ai cơ xá anh ấy vì bọn một phây bày chân dân khai đập mũi trong khai đập mũi bằng dân bóng chôn một phây buồn và bóng chôn một phây buồn ai chia ngày tí đầm bốn khai bí bọn một phây bằng mũi chân chia bàn dù tiện và chia nữa và ai mà nhạt và em ví và chân bóng bốn rút rõn bóng bốn á và mà sinh thông bóng bốn và tôn bẩm bay bằng phôn ta lại đập bay chiêng và đâm cai chuyền và chỉ bậc phật lan sẽ đâm cai chuyền này vico và bộ tịch prạ pi cấp lấy ô tô và lấy ô tô nè và bóng mùi sen thông và tu tiệm và này tu tiệm và chẳng bằng phôn tròn ban và tên là tên nó mà và nó mình vô thế là lụa bạc tiết đấy bọn con cò mau lụa bạc này lên mà xét bọn con nẹt một vậy anh bên bà lăng đặt cào một tiệt bà lăng đặt đấy đặt mấy trường này đấy nè mền tôm đặt mền đặt vô hay đấy tôm đặt đấy nè bọn con á tôm tôm để đặt bà tôm để đặt toàn bàn mặt tết thôi nè bà tôm bông thạt chọn đặt đi chỉ là cái nặng đồ xa tôi đập về chọn lụa có vô tôm đặt lên tiệt và tọc tay mà xét đừng cái nè chẳng bà nè chẳng bớ hãy bạn mà chẳng bập hết bạn biết cứ chẳng bà hay xạ xì ấy cứ cứ cái bà hà cốt bà hà cốt bị đôi chứ bà hà bị sọc cây máu và sọc thay sọc ấy cái bà hà cốt cà phía chơi hay chẳng á mà bà đã phải vì cứ ở chơi đây này mà phải xin việc cọc mơ nè bà lộn bà bà phải xin về nè bà phải xin ngang khăn nóng á bà lông sát mong là cái bà hà này cứ bà hà ca phía trẻ bà phía trán lan màu bị thay bà mình trao để rừng vàng cột bà xôn đập bờ lầm bay đầm buồn một phây nâng bà màu cứ bà hà chân màu mong lan chân bị thay màu cứ ai nâng chân xưng thằng o tại bà cầm hôn kia ở đây cầm hôn khả cầu màu cứ kia ở đây bà đi ca phía miền trẻ miền ấy chẳng á cảm và này và chân lán và hà cô từng oh mong muốn và hà cô và mong hai mong muốn bài phải khai miền phúc miền ấy đây là thế mà cứ và hà cái và hà cà phê vì được thập hai cứ phía chán cả prano sọc vì hai cứ vì và hà cà phê chơi hay mà phải chơi hay phía chán bậc phê lan sáu năm và mình chào này và chào đấy và bánh cột cà phê hay và mang cái và hà chân sạp hay dương sửa bà biến phục miền ấy là buôn đọc ngay là khái dương bạch liếng có dương bạch phây thì lại bị chạy về để chân dương bạch phây để bà bạch phây lại bị chạy về để bà cứ miền cột cà bia bà chịp phục chịp tử lý nâng sạch chân rút rõn màu một bốn rút rõn màu bà phải lán sát một bốn bà phải lán sát
chẳng sản phẩm lan cứ tì tăng nó tì rung khát bạc tạp bóng à, tì rung khát bạc tạp bóng á bà ông ôn miền chúm nạp bà ấy ai khó mà lấy khó nhóm bạc hàng kỳ video bà đồng lại có khó đã nấu hàng kỳ video đôi kia bà chẳng sống ổ côn hay có sống chôn bộ phục mai bóng ôn bà rô xì miền bàn cực rong rùa xa bà miền sọc hiệp lo cực rục kỳ bà sống ổ côn sống chân gợp liền.